Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Inut asarmarso apran kedam. Paipai achiklo niphai 28 ningkan 2024 arni West Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Kheroni Kopili alangroi akungsi inut kithitang abarbum longpo. Kithilot abangphu amen Simva Boro pusi pangthekpon. Lapen arong amen Kheroni Masgaon. Kithitang abarbum Kheroni Model Hospital along an van pen doctor aphan paklangpon seta avelo. Lapen ahem asor atum pen pachinipon ke bangso amonit adap pinanso banghini Kheroni Daily Bazar along adap porphai 10 apor along phak-ok chonamdamlang. Lapen Sivam Boro abang apiso aphan chethan kanglo, nang malomso apor nang-inghongtha, nephan nejirpo nangkehang pura Kheroni parai barjui pusi ningjepo. Ahem asor atum kopi apotsi hem vangvedet ma pu mathasi chiri-olo. Lapen phone ta call bom aphi ta switch off pusi ningjeponrong. Lapen ke arong asor atum pen kaningjepon ke bangso amonit kopi koson pen lone kithi nang. Non amat ke pangthekpon thekthedetlo. Bangso aphi Kheroni Police Station aphan birta pachini pen police atum hospital along an vang pen kithitang abarbum thekpon longlo. Lapen police atum pen cheparidengponsi DMCH along postmortem keponji aphan sikdangponlo. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. ক'ত পাইছিলে? ল'ৰাটোৰ নাম আছিলে শিৱম বড়ো। হয়। তে আমি মাকে যেতিয়া ফোন কৰি ক'লে, মানে, এনেকে এনেকে হৈছে বুলি, মোৰ ল'ৰাটো আগতে ওলাই গ'ল। মোৰ ল'ৰাটোৰ নাম হ'ল থানক্ৰী তেৰণ। হয়। সি আগতে ওলাই গ'ল, "মা, এনেকে এনেকুৱা, মই বিচাৰি যাওঁ" বুলি ওলাই গ'ল। তাৰপিছত তাৰ মামীয়েক সিহঁতৰ লগত একেলগে গ'ল, এই ল'ৰাটোৰ মা, তাৰপিছত বোৱাৰীটো একেলগে সিহঁতে ওলাই গ'ল। ওলাই যোৱাৰ পিছত ভণ্টিয়ে মোকো ফোন কৰিলে, "বাইদেউ, আমিও যাওঁ নেকি, ওলাওক আপুনি" বুলি। তে আমি ওলাই আহিলোঁ, ময়ো তেনেকেই ওলাই গ'লোঁ। ওলাই প্ৰথমতে আধা বাট পোৱাওঁতে আকৌ বোৱাৰীটোৱে, হেৰি, আমাৰ ভাই বোৱাৰীটোৱে ফোন কৰিলে, "বাইদেউ, আপোনালোকে আহি আছে যেতিয়া এই পাব্লিক স্কুলৰ ইফালে যাওক" বুলি ক'লে। তে আমি পাব্লিক স্কুলৰ ফালে ইফালে গৈ থাকোঁতে আকৌ এবাৰ ফোন কৰিলোঁ, পাব্লিক স্কুল পাৰ হ'লোঁ, তাৰপিছত আকৌ ফোন কৰিলোঁ, "কি, পাব্লিক স্কুলৰ কোনফালে যাব লাগে?" তেতিয়া কৈছে, "নহয়, ফানক্ৰীক ফোন কৰক", মোৰ ল'ৰাটোক কৈছে, "ফানক্ৰীক ফোন কৰক, মানে সিহে এম্বুলেঞ্চ মাতিবলৈ কৈছে, ইয়ে জানিব" বুলি। তেতিয়া গৈ দেখিলোঁ স্কুটিটো মানে ৰাস্তাৰ কাষতে আছে, ৰঙা স্কুটি। শিৱমে ব্যৱহাৰ কৰিছে? শিৱমে ব্যৱহাৰ কৰা স্কুটি। তাৰপিছত তললৈ, মানে আমি তললৈ নামিব নাপালোৱে, মোৰ ভাইটিহঁতে ডাঙা ডাঙিকৈ লৈ আহিলে, সিমানেই দেখিলোঁ আৰু। এতিয়া কেতিয়াৰ পৰা নাইকিয়া হৈছিল ল'ৰাটো? ল'ৰাটো 10টামান বজাৰ পৰাই নাইকিয়া হৈ আছে বোলে। মানে মাংস কিনিবলৈ গৈছিলে, গিৰিয়েক ঘৈণীয়েকে গৈছিলে বোলে। পতি পত্নী দুইজনে গৈছিলে? অ, গৈছিলে। 10টামান বজাত? অ, অ। তাৰপিছত ঘৈণীয়েকক কি বজাৰতে এৰি ক'ৰবাত গৈছিল? বজাৰতে এৰি মানে ক'লে, তাইক ক'লে, "ইয়াতে তই থাক অলপ সময়, মই লগৰ এটাই মাতি আছে, তাত গৈ আহোঁ, সিপাৰত গৈ আহোঁ" বুলি কৈছে বোলে। হয়। তাৰ পিছৰ পৰাই নাই, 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 মোবাইলো ছুইচ অফ, আৰু কোনো কানেকশ্যনে নহ'ল আৰু। বিচাৰ খোচাৰ কৰোঁতে পিছত পালে আৰু? অ, বিচাৰ কৰোঁতে ইফালে ইফালে আমি খবৰা খবৰি মানে হেৰি লোকেশ্যন চাই প্ৰথমতে চাৰিআলি তিলাবস্তিত লোকেশ্যন পাইছিলে, তালৈকে বিচাৰি গ'লোঁ। তাৰপিছত তাত গৈ যেতিয়া মানে গৈ পাইছে, তাত একো মানে মানুহকো কোনো লগ নাপালে আৰু একোৱে গম নাপালে। তাৰ পৰা আকৌ ঘূৰি আহিলে আৰু। কিবা সন্দেহ কৰিছে নেকি? সন্দেহ তেনেকুৱা একো সন্দেহ কৰা নাই। তাৰ লগত আমি এতিয়া মানে গমেই নাপাওঁ, তাৰ লগত লগৰী আছিলে নে নাই, সেইটোও ক'ব নোৱাৰোঁ। হয়। মানে তাৰ গাঁৱৰ ওচৰৰ মানুহখিনি কিজানি দেখা পালে হয়, তেওঁলোকক সুধিলে গম পালে হয়। এতিয়াতো আমিতো দেখা নাই যিহেতু, কেনেকৈ ক'ম। Duar Amla arat atum pen aduya ahoi aphuthak pherangke amei kephapon. Niphai 28 Paipai achiklo ningkan 2024 Nijang Karbi Anglong lakha 1 Duar Amla constituency keparlo Chungthung mate Dumprup along kedo kaprek aso atum Karbi Anglong district kali ladak kepu kipu ajok Duar Amla arat atum pen pherangke amei kephapon. Sonsi kedamtang niphai 25 Paipai achiklo ningkan 2024 arni EC Assamese Portal Channel along pen kapeklang pon hadak arat atum netum ke Karbi Anglong asor kali, Nagaon District asor pu kachipu thekpon longsi pini Duar Amla arat atum pen pherangke amei phapon nangkoklo pusi pherangke athengno lamthe than pachinipon. Sonsi rat alamthe along ateng pulote kedamtang 1951 pen census survey pon alo along ke Nagaon District kali lapen dak ke Karbi Anglong District pusi tokdaklo. Tangte kopi koson pensi hadak kedo arat atum pen Nagaon District pu kachipuma manghu memelo. Lasi alanglitum pen ingsamjin thangnat chobohong chihuri avepin pen kedoponji aphansi Duar Amla arat pen choningripon. Lapen non ephrang kevangji arni pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap kapajir ason ansetame kepaklemponji aphan alanglitum pen choningripon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Ni nanglitum aphan, la pherangke bitung aphan nelitum nangchophan nangkok bang tongenlo. Je kedamtang ladak la Tengalongso, Tumprop lapen Tungtung ahavar along je dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM aphan je go back pu alangtum kehang kasarlang pen alangtum abang laso abangke klemkledetji apotlo. Alanglitum abang kabuat hadam abangke, alanglitum abangke, labangke Nagaon District pu alangtum anda chipu. Neli alangtum aphan kipudamji lason alamthe lason lo. Alanglitum kagos potro avepin, adui ahoi chininepin pensi alanglitum abangke Nagaon District si nong anta alangtum abangke alam achipet kibom lapen alangtum abang chitinbom. Lasi neli pudamji alanglitum abangke proman potro avepin pensi alanglitum abangke la hiria kehang kasarlang abangke alanglitum abangke neli ahin pen ke condemn. Athe ilitum Bharat swadhin longlok pen aphi ilitum 1951 pen sitame ilitum Karbi Anglong la handbook lo, la Karbi Anglong along halaso Survey of India, Survey of India ahut nangkipi a-handbook lo la, lake klardak pensi dak ketok dolo arong anta lapen ansose dothulang, je peklardak si thanai je 1975 Assam notification along pusitame June achiklo, 24 June 1975, halaso ahut pusitame ladak la Duar Amla kadokave 36 revenue village abangke Karbi Anglong si vanjaplo. Lapen hadak alum anta lahai tokdaklo, lahenlo, lake Duar Amla moja pu laso. Lasi alanglitum abang lahai kejong pontap kejong ponthu abangke klemkledetji apotlo. Athe alanglitum Karbi Anglong si ke angkang de dokok pote Karbi Anglong alam si ningje nangji apotlo. Lasi nelitum pini nangtum aphan nangchophan nangkok lason lo. Je labangke la aphrang hiri labangke forest gate lo, forest check gate lo. Ladak ilitum dan ahima lo. Kopi pusi nelitum pini kehang nangkok ma je kedamtang arni je Karbi Anglong pen JJM, Jal Jeevan Mission a-scheme aputhak dak bonai la hiri semar ponbomlo. Laso ilitum semar ponbom pusitame lang a-pipe bang ponlo. Lang pipe pon hu bang ponbomlo, je ladak abangke klem longle pusi alanglitum abang pon. Lake totally Nagaon district pusi. Lasi kosonsi dak Nagaon district ji mati. Lake ilitum kadokave ilitum a-handbook pen ja pen dak ketokdak si dokok. Lasi ahimak ladak kali, la non itum kedo dak la ahimak kali. Ahimak ahu la tini ali ali aphrang si dolang. Ilitum office non pu aphrang dolo ba, ilitum kada office si dolang. Hala an si dolang. Jungtung kadokave angton sok. Na itum Google along le search sami, Google along sami sob map kedo-ang lo. Lasi alanglitum la Nagaon district pu abangke, kechipu abangke ington nangpo, neli pen itum ri dam abangke. Lasi pini abangke nelitum la Duar Amla arat angbong pen itum pini atum aphan pherangke atum aphan nangchophan nangkok abangke laso alamthe aputhak nangchophanlo. Lasi alanglitum abang la iri aphrang la 1951 lapen 1975 aningkan pusitame alanglitum aphan je chiklo ruini angbong pulo, jongsi Karbi Anglong dodunde pulo tangte nangtum ruini angbong pen nangtum ta mane pini alo sitame je dodunde pu alo sitame ba nangdodunpo alo sitame nangtum nangpidun nangji pulo. Te 1951 ta pipe. Mane jongsi dodunde ba dodunji pu sitame laso aputhak pen mane tokjir pen pidunlo pu tangte la ta chokji. Te bonsitame halaso sitame alangtum tokjir ra pipe, ako te chingki chingvai ta ave. Lapen 1975 ahut sitame puthot ako hangthulo, halaso ahut pusitame pithulo je komat ma ma kedodun laso arong la Doramla la 36 revenue village along. Laso arong apot ma ahut abang ta hanglo, te bonsitame alanglitum abangke nangdodun kliplo. Lasi lason dak thaksi la non MLA homosti kethak. MLA homosti kethak ilitum Amri homosti along sitame ilitum kachinghon nai local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM alanglitum Guwahati along dunsi Election Commission of Chief Election Officer Delhi pensi vanglo, lasi hala Sankardev Kalakshetra along haladak si alanglitum aphan hangdunlo, lapen hadak ilitum local MAC sitame hiri pudunlo je lake dak la Jungthum, Tumprop, Tengralangso lapen Kamarpha lapen Boithlangso mas hiri hadak panchayat sabso lut kojalo. Just tame hala ta totally lake Karbi Anglong lo. Lasi halaso sitame nelitum dak ilitum abangke Karbi Anglong arat mate Doramla arat abangke, Doramla arat abangke halaso itum pidunlo. Je jongsi nanglitum jong hiri doi pu tangte lake netum ke lake nangkroikre, je la abangke netum Amri LA pena, Amri MLA homosti. Lasi Hojai kali pu tuni pun. Lasi ladak abang alanglitum non chipubomlang, Nagaon pu. Nagaon dak kalilo, non abangke. Hojai district lo lake. Homosti ta Hojai lo MLA. Lasi alanglitum abangke chinine pin pensi lahai lake soita pe soiphru abangke nelitum Doramla arat atum abangke ta mane chiklo jun deklo. Athe la abangke Doramla kalangvek mati. Lasi lason dak thaksi ladak abang LA ta sitame Amri LA lo, 1112. Amri MLA lo, MLA homosti lo la Doramla ke. Lasi district abang West Karbi Anglong lo. Lapen ladak abangke lake moja abangke Doramla lo. Lasi dak abangke kecheng Doramla, 1 nong Doramla lo dak abangke, lasi la get la dak Tenglangso si ladak halaso portal news, Assamese portal news along keklang. Laso ajoine pensi pini nangtum aphan kachopha abang lahenlo. Lasi ansi la portal news kapeklang, Assamese hiri a-news. Hala kapeklang a-news pusa amonit abang pusitame, a-reporter pusitame, jongsi alangli chinilorji pulo tangte nangpachetong, sob netum along kadokave documents let, netum peklang-et. Lasi komatne jongsi dak, non ladak angkang arlo, ladak Tumprop along, komatne jongsi chini tungduk pulo tangte vang-ik non, netum la itum local MAC along damnon, a-handbook pen chenglok, a-map se map, kadokave sob nangpeklanglap. Lasi kagos ave, alangtum chi-okdong ave, alo ipak ave, neli kopusi alanglitum ladak ke Nagaon district upailo. Lapen ansi la news along kehang kasarlang ret atum abangke already Karbi Anglong voters arat saide. Lasi alangtum aphan choningrilo, je jongsi alanglitum abang kechipu je dak ke Karbi Anglong pen ke netum thang scheme longde pin. Kedamtang an ke alanglitum ration card pen chenglok, hemso, Awas, aphrang PMAYG, Awas Plus, lahai pusitame ladak si ongnailo. Job card ta data hiri dak Karbi Anglong pensi pilo. Chinthong block pensi kipiponlo data. Lapen sang a-card ta lake Boithlangso LAMPS under si dolo. Alangli abangke lapu la neli phir kajap, alangli ke Boksong LAMPS a-chairman. Lasi alanglitum ka hiri no Karbi Anglong hitar Awas sailo nelang pu kaningje abangke nelitum pen ningduk. Athe alam abangke lason henlo, je alanglitum ladak pen nangkedodun pensi alanglitum hem rit pen chenglok kadokave itum Karbi Anglong pensi rapbomsi alangtum nangdengdunbom. Sitame pini arni abangke la langle pusitame Nagaon district alangtum chipu. Nagaon district alang ta langlo, Karbi Anglong langlo. Netum puramde. Lapen netum hapan hiri non lapuan ke Nagaon district ne pini netum kelangji akam ta ave. Lasi lapuan netum klem ambi mati. Ha konat ne alangtum along netum klem ambi. Athe ladak abangke Karbi Anglong vek pusi JJM sitame, Jal Jeevan Mission sitame solang abangke chipu. Ladak van nangkok. Methang Karbi Anglong rat scheme kopilo hingno lang ke. Itum local MAC abang lang kejun alang JJM scheme vanpilo. Rat si junlongpo, alanglitum junlongpo. la konane amonit lo neli mati. Lapen thu alanglitum Karbi Anglong along pen kehang avarsai longle pinlang pu kaningje abangke lata ningduk lelo. Athe alanglitum la Tumprop along, la LP school arei along amatsi alanglitum mondir do. Halaso mondir sitame local MAC akai Purba Chandra Taro si 5 lakh scheme duri pisi laso mondir para ki. Te alanglitum konat si ante ajang hang avarsai longle lang pu alanglitum ningje. Lalo. Lasi nanglitum abang lahai pu sitame nanglitum lapen angkin pen ansose kapachiniji abang si neli pen. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.